Hay miles de jóvenes hispanos desamparados en este país. La mayoría llegan a Estados Unidos huyendo del abuso y la negligencia. Ellos califican para ayuda legal. Sin embargo, necesitan de adultos que les brinden un hogar temporal y seguro. CCFW International Foster Care se asocia con padres adoptivos temporales para darles un futuro lleno de esperanza y amor. Si usted está interesado, la información aparece en pantalla.